Ҫичӗ тӗслӗ чечек тӗрлӗ халӑха пӗрлештерет. Юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ наци культурисен регионсен хушшинче ҫичӗ ҫеҫкеллӗ чечек фестивалӗ пуҫланӗ. Унта тӗрлӗ тӑрӑхран 200-е яхӑн ҫын килме палӑртнӑ. Регионсен хушшинчи фестиваль пирӗн хулара кӑҫал 4-мӗш хут иртӗ. Яланхиллех унта чӑваш, тутар, вырӑс, пушкӑрт, ирҫе, мари халӑхӗсен пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнӗҫ. Кашнийӗ мӑн асатте-асаннесенчен упранса юлнӑ пуян культурӑпа, йӑла-йӗркепе, илӗртӳллӗ юрӑ-ташӑпа паллаштарӗ. Ҫавӑн пекех курма килекенсемпе фестивале хутшӑнакансен ал ӑстисемпе куҫа-куҫӑн калаҫма, вӗсен ӗҫӗсене курса киленме май пулӗ. Паянхи кун ӗнтӗ эпир чӑннипех те тӑрӑшса хатӗрленетпӗр. Нимӗн те пӑрахса хӑвармасӑр кашни енне нюанса тенӗ пекех йӑлт палӑртса хӑварса тӗплӗн хатӗрленетпӗр ҫак фестивале. Фестиваль ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков.